ສະບາຍດີ, ເຈົ້າຊື່ຫຍັງ? 你好，你叫什麼名字？你好，你叫什麼名字？Hello, what is your name? Hello, what is your name? What's your name? What's your name? 你好，我叫小明，你呢？你好，我叫小明，你呢？Hello, my name is 小明, and you? Hello, my name is 小明, and you? ຂ້ອຍຊື່ລີລີ, ຍິນດີທີ່ໄດ້ຮູ້ຈັກ. 我叫丽丽，很高兴认识你。我叫丽丽，很高兴认识你。My name is Lily, nice to meet you. My name is Lily, nice to meet you. ຂ້ອຍກໍດີໃຈທີ່ໄດ້ພົບເຈົ້າຄືກັນ. 我也很高兴认识你。我也很高兴认识你。Nice to meet you too. Nice to meet you too. ເຈົ້າເປັນຄົນປະເທດໃດ? 你是哪国人？你是哪国人？Where are you from? Where are you from? Where do you come from? Where do you come from? ຂ້ອຍເປັນຄົນປັກກິ່ງ, ເຈົ້າເດ? 我是北京人，你呢？我是北京人，你呢？I'm from Beijing, and you? I'm from Beijing, and you? I come from Beijing, and you? I come from Beijing, and you? ຂ້ອຍເປັນຄົນລາວ. ຂ້ອຍມາຈາກລາວ. 我是老挝人，我是老挝人。我来自老挝，我来自老挝。I'm Lao, I'm Lao. I'm from Lao, I'm from Lao. ວ້າວ, ເຈົ້າເວົ້າພາສາຈີນໄດ້ເກັ່ງຫຼາຍ. 哇，你说中文说得很好。哇，你说中文说得很好。Wow, you speak Chinese is very nice. Wow, you speak Chinese is very nice. ຂອບໃຈເດີ້. 谢谢，谢谢。Thank you, thank you. ສູ້ໆ. 加油，加油。Keep it up, keep it up. ມື້ນີ້ເຈົ້າໄປວຽກບໍ່? 你今天上班吗？你今天上班吗？Do you work today? Do you work today? ບໍ່, ມື້ນີ້ຂ້ອຍບໍ່ໄປວຽກ. 不，我今天不上班。不，我今天不上班。No, I don't. No, I don't. ຊັ້ນເຮົາໄປຫຼິ້ນສວນສາທາລະນະເບາະ? 那我们去公园玩好吗？那我们去公园玩好吗？Then shall we go to the park? Then shall we go to the park? ໂດຍ. 好, 好. Okay, okay. ເຈົ້າຢາກກິນຫຍັງບໍ່? 你要吃东西吗？你要吃东西吗？Do you want to eat something? Do you want to eat something? ຂ້ອຍຢາກກິນກະແລັມ. 我想吃冰淇淋。我想吃冰淇淋。 I would like to eat ice cream. I would like to eat ice cream. ຊັ້ນຂ້ອຍຊິໄປຊື້. 那我去买。那我去买。 I will buy then. I will buy then. ໂດຍ ຂອບໃຈ. 好的，谢谢。好的，谢谢。 Okay, thanks. Okay, thanks. ໃຫ້ເຈົ້າ. 给你。给你。 For you. For you. ວ້າວ ຂອບໃຈ. 哇，谢谢。哇，谢谢。 Wow, thank you. Wow, thank you. ໄຫວບໍ່ທຸກຄົນ? ສູ້ໆເດີ. ຍາກກະອົດເອົາ, ງ່າຍກະອົດເອົາ. ເກັບເລັກເກັບນ້ອຍ, ສະດວກມື້ໃດກະມາຮຽນນຳກັນ. ສູ້ໄປນຳກັນ. ພົບກັນໃໝ່ເນາະ ໃນໂອກາດໜ້າ. ວ່າງມື້ໃດຈະມາເຮັດຄລິບມື້ນັ້ນ. ບາຍບາຍ.